Saludos mis amigos, una vez más, aquí estamos probando un sonido aquí en Chiapas, a un grupo que estamos aquí. Tenemos por acá ecualizar el sonido y pues vamos aquí a grabarlos aquí a ellos. Esperemos que pues esta grabación se escuche muy bien. Tenemos al primer guitarrista con un bajo quinto, creo que es. Aquí se tocan un corridito con pura guitarrista sereña. Aquí tenemos al hermano Ever con la guitarra y el requinto. Y aquí tenemos a su hijo con la viruela, nuestro hermano con el bajo. Yo quiero ser de siempre fiel.
sexto. Estamos en Ejido Faja de Oro, Cacahuatán, Chiapas. Allá hay un cerro muy grande que pues ahora no se alcanza a ver porque está un poco nublado. Ya vemos que los tiempos tan breves van pasando. Señales demostrando que Cristo viene ya. Salimos un rato para acá afuera para ver qué tanto se está escuchando por acá los bajazos del bass, y se escucha muy bonito hasta acá, se escucha muy bonito, y pues no le tenemos puesto el volumen suficiente, está como poquito más de la mitad, no llega de los 3/4, pero para un ensayo está muy bien. También le traje un ecualizador, un dry rack que le llaman PA. Entonces yo se lo traje esta vez que vine para acá, para Chiapas, y pues también es lo que andamos probando ahorita para ver cómo funciona. Estamos viendo que la función que está haciendo aquí este dry rack aquí. Entonces estos son los hermanos de aquí. Un saludito, hermanos, para allá, porque este video se va a subir en YouTube para que los conozcan. ¿Cómo se llama el grupo? ¿Ya tiene nombre? Hebreos de Cristo. Los Hebreos. Los Hebreos de Cristo se llama el grupo. ¿Cómo es su nombre, hermano? Eliseo. Su nombre se llama Eliseo. Él es el bajista de este grupo. Y el hermano allá, ¿cómo se llama? Diego. El hermano toca la viruela. Y tenemos aquí el hermano Ever, el requintista de la guitarra, que hace llorar la guitarra. ¿Va, hermano Ever? Saludos ahí. Saludos para todos, bendiciones para todos los amigos y hermanos que nos alcanzan a escuchar, pueden ver por este video. Y aquí tenemos también a mi papá. Ya algunos lo conocen ahí en YouTube. Todavía me conocen. Aquí también él toca el, ¿cómo se llama este? El bajo quinto. Él también toca aquí el bajo quinto. Y este video va a ser subido a YouTube. No sé si los hermanos pido su permiso para subirlo, no sé si puedo. Tenemos ahí un canal en YouTube para que también ellos salen a tocar a donde los inviten, ellos van. Y pues aquí estamos probando este sonido. Aquí ellos están ensayando aquí. Estos son un ensayo que ellos tienen para cuando ya pues los invitan a tocar, pues ellos van porque trabajan para la obra del Señor. Así que estamos probando también un nuevo aparatito que por acá también estamos viendo si trabaja, y pues es lo que también estamos probando aquí un poco el sonido. Y por acá también tenemos las bocinas, que es una XSS. Estas no son las marcas de aquí, así que saludos ahí para todos y bendiciones.